Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa yang kami hormati, sampai bertemu lagi dengan Bodi Trisyanto bersama YouTube kami Usaha dan Tawakal. Semoga para pemirsa dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Pada kali ini insya Allah kami akan memberikan tips terapi geraan, cara ampuh agar tidur tidak ngorok. Sebelum kami melanjutkan tips ini, ikuti terus video ini hingga selesai dan jangan di skip ya. Mohon like, share, komen, dan subscribe. Ngorok atau mendengkur merupakan hal yang dianggap lumrah karena gangguan aktivitas tidur ini dianggap sebagai hal biasa karena banyaknya jumlah populasi yang punya kebiasaan ngorok atau mendengkur ini. Sebagai akibat mendengkur terjadi penyempitan saluran nafas sehingga aliran udara ada kemungkinan berhenti. Walaupun pendengkur atau orang yang ngorok saat tidur berusaha menarik nafas saat tidur dengan keras, udara tidak dapat masuk. Bagaimana caranya agar tidur tidak mendengkur atau mengorok yang dapat mengganggu kenyamanan tidur orang lain, bahkan dapat mengganggu keharmonisan dalam rumah tangga, dan kualitas tidur pun menjadi kurang. Kami akan memberikan tips ampuh agar tidur tidak ngorok. Cara menghilangkan tidur ngorok yang perlu dilakukan adalah yang pertama, menurunkan berat badan. Yang kedua, mulailah gaya hidup sehat. Yang ketiga, hindari posisi tidur terlentang. Yang keempat, hindari mulut terbuka saat tidur. Yang kelima, jaga kebersihan kamar tidur. Mari kita ikuti bagaimana cara mengatasi agar tidur tidak ngorok. Yang pertama, pasanglah aromaterapi bentuk wewangian di samping ranjang yang tujuannya supaya tidur malam lebih berkualitas dan terhindar dari munculnya perasaan depresi atau pikiran yang mengganjal yang mengakibatkan ketika tidur kurang nyaman. Diusahakan mulut jangan terbuka, tentunya diawali dengan berdoa. Yang kedua, lakukan terapi geraan sebelum tidur. Untuk menghilangkan ngorok, caranya duduklah dengan kaki bersila, rilekskan tubuh dengan tidak membungkuk, tetapi duduklah dengan posisi yang santai dan tegak. Tariklah nafas sedalam-dalamnya, lalu tahanlah beberapa waktu, lalu hembuskanlah lewat mulut perlahan-lahan. Lakukan berulang hingga 5 kali setiap hendak berangkat tidur. Yang ketiga, mengubah posisi tidur. Posisi tidur sangatlah berpengaruh pada kualitas tidur. Bahkan posisi tidur yang salah bisa menyebabkan ngorok saat tidur.
Tidur terlentang bisa membuat ngorok saat tidur. Ini disebabkan oleh posisi lidah yang tertarik mendekati saluran nafas. Aliran udara pun menyempit dan akan lebih sulit bernafas. Yang keempat, tidur dengan posisi tubuh miring ke kanan. Kadang juga bisa miring ke kiri, sesuai yang telah dituntunkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah dengan melakukan cara tidur ini tidak mendengkur atau mengorok yang dapat mengganggu kenyamanan tidur orang lain dan kualitas tidur pun menjadi kurang. Demikian para pemirsa tips agar tidur tidak ngorok yang dapat kami sampaikan. Semoga bermanfaat. Kami mengucapkan terima kasih atas perhatian para pemirsa. Mohon maaf atas kekurangan. Semoga kami dapat membuat tips-tips yang lebih bermanfaat lagi. Mohon like, share, komen, dan subscribe. Sampai jumpa. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.